sale bien bonito. Se prepara familiares, amigos, primos, vecinos, hermanos. Listo con las felicitaciones. Listo, listo, listo. Ñukanchik pantarikpi, ñukanchik huchachikpi, papi, mana utka piñarik Diosmi kanki. Ñukanchik pantarikpi, ñukanchik huchachikpi, ñukanchik pantarikpi, ñukanchik huchachikpi, mana utka piñarik, perdona Diosmi kanki, mana utka piñarik, perdona Diosmi kanki. Gloria a Dios. Invito a Yaya Padrino con la mamita acá. Con la mamita, venga, por favor. Con la amada esposa, padrino. Gloria a Dios. Venga, venga acá. Venga, Yaya Padrino. Y kanpak shimi nishkata, y kasushpa kawsakpika, y kanpak shimi nishkata, y kasushpa kawsakpika. Kuyayta, hatun kuyaywan allikunata kunki. Venga, Carlos, Abel y Maribel, los dos. Falta Yaya, perdón, mamá madrina, ¿dónde está? Gloria a Dios. Venga, Carlos, párese. Carlos, Carlos también, aquí párese. Carlos acá, Carlitos. Suegro, suegro acá. Perdón, padrino, padrino. Más acácito. Ahí. Sí, padrino y madrina acá. Padrino y madrina acá. Gloria a Dios. Kay hatun kuyaymanta, y tukuy kawsay uraspi. Y kay hatun kuyaymanta, y tukuy kawsay uraspi. Alli nikushallami, y pagui nikushallami, alli nikushallami, pagui nikushallami. Acá aparece acá. La mamita acá. Pancayman, callado, chaupi, eso. Ahí, ahí está bien. No, de frente, de frente. Chashnawan, papi. Chashnawan rikuspa, eso. Gloria a Dios. Paqui, la voz de Paquito. Última estrofa, última estrofa. Ñukanchik pantarikpi, ñukanchik huchachikpi, ñukanchik pantarikpi, ñukanchik huchachikpi, mana utka piñarik, perdona Diosmi kanki, mana utka piñarik, perdona Diosmi kanki. Gloria a Dios. Muchas gracias. Amén. Muy bien, muchas gracias.